Эфирде Къарачай-Черкес кърал телерадиокомпанияны къарачай бёлюмю. Кюн ашхы болсун, багъалы джамагъат. Радио бериуюбюзню башлайбыз. Багъалы тынгылаучула, биз бериулерибизде кёзюу-кёзюую бла миллетибизни фахмулу адамларыны юсюнден хапар айтханлай турабыз. Бюгюн да джаннетли болсун миллетибизни белгили адамы, джазыучусу Хубийланы Ахияны джашы Османны юсюнден хапар айтабыз. Хубий улу 1918-чи джыл Огъары Тебердиде туугъанды. Атасын, анасын, сабий заманын эсге тюшюре, Осман былай айтыучан эди: «Атам мал бла кюрешген адам эди. Сыбызгъыгъа уста эди. Артыкъ да эски кюйлени согъуб, адамлагъа эжиу этдирирге бек сюе эди. Стамбулчуланы, Баракъны, Сафарны кюйлерин, дагъыда башха макъамланы биринчи кере эшитгенме. Анам Тебердиге келин болуб, башха элден айырылгъанды. Ол себебден анда шагъырейи, тенги болмай, юйюне, адамларына сагъышлана болур эди. Мыдах кюйлени айтыучан эди, эшикден адам кирсе уа, тохтай эди. Ол кёб джырны ким да сюйюб тынгыларча ариу джырлай эди. Алай бла школда къыл къобузгъа, мандолинагъа тюзелдим». 1926-чы джылны къачында джашчыкъ болуб Осман эл школну биринчи классына барады. 1933-чю джыл Къарачай шахарда рабфакга киреди. Анда окъугъан кёзюуюнде Осман къыл къобузладан къуралгъан кружокга джюрюйдю. Ол кёзюуде литература бла тилге, географиягъа эси кетиб, къалгъан дерслеге аз заманы къала эди. Осман 1937-чи джылны къачында «Къызыл Къарачай» газетни литература бёлюмюнде корреспондент болуб ишлеб башлайды. Ол сагъатда анда Ёртенланы Азрет, Байкъулланы Дауут, Бостанланы Хасан, Борлакъланы Тохтар, Эриккенланы Залихат, Кипкеланы Магомет, дагъыда башхала ишлей эдиле. Къызыл Аскерде къуллукъ эте тургъанлай, Уллу Ата джурт къазауат башланыб, Осман фронтха кетеди. Андан ауур джаралы болуб къайтады. 1944-чю джылдан 57-чи джылгъа дери устаз болуб ишлегенди. Андан сора Хубий улу областда Джазыучуланы союзунда къарачай джазыучуланы секциясына тамада болуб турады. Областны телевидение бла радио бериуюнден комитетини председателини орунбасары болуб да ишлейди. 1975-чи джыл джазыучуланы область организациясына секретаргъа сайланады. Хубийланы Осман литература, чыгъармачылыкъ джол ызын 16 джылында студент кюнлеринде башлайды. 1933-чю джыл рабфакда Ёртенланы Азретни башламы бла литература кружок къуралады. Кружок Хубийланы Османнга, аны тенглерине Орусланы Махаметге, Борлакъланы Тохтаргъа, дагъыда башхалагъа биринчи литература школ болады. Хар ай сайын чыкъгъан «Джашлыкъ» деген къабыргъа газетде, къол бла джазылгъан «Бизни сёзюбюз» деген журналда Османны назмулары чыгъа тургъандыла. Кружокга къошулгъанланы эм иги чыгъармалары область газетде басмаланадыла. Сёз ючюн, 1934-чю джыл «Къызыл Къарачай» газетде «Къызыл аскер» деген назмусу басмаланнганды. 1936-чы джыл Османны «Комсомол джырлы» деген биринчи назму китабчыгъы чыгъады. Ол джыллада огъуна прозада биринчи атламла этеди Осман. «Абрек» деген повестден юзюкле басмалайды. Повестни баш герою джаш литератураны да джангы героюду. Джангы геройну ишин, джашауун толу суратлар ючюн Хубийланы Осман къошлада кёб айланады, колхоз малчыла бла бирге джашайды. Аланы юсюнден очеркле джазады. Бийчасында ол сагъатда 47 колхозну къошу орналгъан эди. Анда уруннганлагъа «Малчы» деген къабыргъа газетни чыгъарыргъа башчылыкъ этеди. Джаш адамладан комсомол актив къурайды. Суратлау чемерликни малчыладан къуралгъан коллективи областда, крайда да олимпиадагъа къошулады. Бу ишге да джаш джазыучуну къыйыны келеди. Мында джазады ол «Бийчасында», «Анзорчукъ» деген очерклени. «Анзорчукъ» деб 12 джыл болгъан сюрюучю джашчыкъгъа аталгъанды. Ол къошда туугъанды. Элге да бармагъанды чыртда. Джырчыланы эришиулерине къошулуб, биринчи ёчню алады. Чыгъармада Анзорчукъгъа Османны уллу сюймеклиги танылады. Ата джурт къазауат башланнганында биринчи кюнледен огъуна Осман фронтда болады. Къазауатда чекгенин, сынагъанын 1959-чу, 64-чю джыллада «Аманат» деген трилогиясында кёргюзеди. Автор джашауну терен билгенин ачыкълайды китаб. Баш идеясы Совет Союзну миллетлерини шохлугъуду, аланы бир иннетлилигин суратлауду. Къарачай джигитле орус, белорус, азербайджан, украин джигитле бла биргелей къанлы джау бла къаты сермеш этедиле. Фашистле бла сермешиуде капитан Соколов къарачай джашны Азретни къутхарады. «Аманат» деген романда Хубийланы Осман аскерчилени джигитликлерин, миллетлени шохлугъун толу суратлар ючюн кеси кёрген, сынагъан затланы юлгюге келтиреди. Османны эки проза чыгъармасы, «Аманатны» ючюнчю китабы бла «Адамла» деген повести, алагъа да «Ант» деген назму джыйымдыкъны къошсакъ, къарачай литературада не заманда да белгили орун алып туруучу адам ёсдюрюу проблема Османны чыгъармачылыкъ ишинде баш иш болгъанын, джазыучу ол проблеманы джашауда да баш проблеманы бирине санагъанын ангылайбыз. Хубийланы Османны таймаздан газетни бетлеринде, джыйымдыкъ китаплада очерклери басмаланнгандыла. Артда джыллада джазылгъан «Дерт», «Джукъусуз кечеле» деген чыгъармаларында Осман устазлыкъны джюреги бла сюйгени кёрюнеди. Аны «Мурат», «Джылла» деген китапларында араб къраллагъа, Турциягъа баргъан хапарлары, джангы назмулары басмаланнгандыла. Тюрлю-тюрлю темагъа джазылгъан назмулары, повестлери аны муратын, сагъышын кёргюзедиле. Джаш тёлюню совет патриотизмге, гуманизмге, интернационализмге юретиуде магъаналары уллу болгъанын танытадыла. Хубий улуну джамагъат эмда джазыучулукъ иши окъуучуладан уллу джакълыкъ тапханды. Араб къраллагъа, Турциягъа барыу кёп тюрлю адамлагъа джолукъдургъанды. Джашауну не джанындан да сынатханды, ачыкълатханды. Адамланы иги шартларын, тюз иннетлерин, огъурлу ишлерин китаплада толу кёргюзюп, ёсюп келген джаш тёлю аладан юлгю алырча, не кесекчик болушсам да, муратыма джетдим дерик эдим, дей эди Осман. Аны муратын толу ачыкълагъан бу сёзлери чыгъармачылыкъ джолуну магъанасын туура ачыкълайдыла. Литература иши ючюн Осман Хурмет белгиси, Миллетлени шохлугъу орденле бла, медал бла саугъаланнганды. «Адамла» деген китабы 1974-чю джыл Москвада орус тилде чыкъгъанды. Османны 30-дан артыкъ назмусуна макъам салынып, Къарачай радиону фондунда сакъланадыла. Хубийланы Осман Шевченкону, Чеховну, Шота Руставелини, Райнисни, Маяковскийни, Охтов Абдуллахны, Кешоков Алимни чыгъармаларындан талайын къарачай тилге да кёчюргенди. Багъалы джолдашла, Хубийланы Османны юсюнден очеркибизни бошай, аны назмуларына джазылгъан къауум джыргъа тынгылатыргъа излейбиз. Акъ дарича кюркле бугъайла къууат салып бютеу болгъаннга, чууакъ кюнде джылтырай джана, къалай сейирликдиле ала. Тар ёзенле, джити къаяла, мен къарайма сизден кёз алмай, шоркъа суула чегип талала, джол салгъанма сизге тёзалмай. Чокъуракъча таза сууларым шоркъулдайла къая тарлада, ингирсинип кийик бууларым ойнайдыла тикде джарлада. Тар ёзенле, джити къаяла, мен къарайма сизден кёз алмай, шоркъа суула чегип талала, джол салгъанма сизге тёзалмай. Къайнап чыгъып бурма булутла илинелле джитилеринге, ненча джарыкъ, ахшы умутла сиз тюшюресиз джюрегиме, ненча джарыкъ, ахшы умутла сиз тюшюресиз джюрегиме. Тик туругъуз! Тешиб чыгъама. Къысыр ташланы саркъытыб джууама. Джол узакъды, мен ашыгъама. Таб джелни да джетиб озама. Бар тауладан чыкъгъанма джолгъа. Мен билмейме, ары не тала. Шоркъаларым уралла алгъа. Сакълайдыла мени узакъда. Сорушалла сууукъ шоркъала. Къахар ёзенден кенгнге чыкъсала. Керек джерге бурулуб ала. Этедиле къуллукъ адамгъа. Тенгиз этмез 50 къурушха. Ол болмасын, кёл къалды меннге. Кече-кюн да джараб джумушха. Мен адамны сайладым тенгнге. Таула кибик акъ кюртлени эрите, тынч жюрюрча бизге табады амал. Къамсыкъланы, чёрчеклени къарт эте, мурукъсуз алгъа барады заман. Кюн кюйдюрген чыгъанакълы къумлу жер, энди сюрюлюп чыгъады жаз сабан. Жалкъауланы, таукесизлени теплеп, мычымайды, кетип барады заман. Унутханла тюзлюк излейле бирден, урадыла зорлукъ жашаугъа табан. Тюзлюк ючюн жилтинден жыйып эртен, тохтамаздан алгъа барады заман. Уятады эркинликсиз халкъланы, кенг болсун деп жер юсюнде хар адам. Насып жашаугъа чыгъара атланы, сакъламайын алгъа барады заман. Энди заман узаялмайды бизден, бизни жанлыкъ бизге ишлейди тамам. Жаз ишинге хазырланчы деп кюзден, ашыкъгъанлай чабып барады заман. Биз заманнга болушабыз жетишип, ол болады жауларыбызгъа заран. Насып ючюн ёмюрлени кюрешип, зауукълукъгъа жетдиреди бу заман. Насып ючюн ёмюрлени кюрешип, зауукълукъгъа жетдиреди бу заман. Багъалы радиогъа тынгылаучу жолдашла, биз муну бла бюгюннгю радио бериуюбюзню бошайбыз. Аны бардыргъан Жанкёзланы Тохтар, звукорежиссёр Къобанланы Ансар. Эсен къалыгъыз.